Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir PUBG Mobile videosu daha çekeceğim. Yani troll yapmaya çalışacağız. Ses değiştirmeye çalışacağız. Acaba bize yakışacak mı göreceğiz. Bizim de eğlenmeye ihtiyacımız var. Sizlerin de eğlenmeye ihtiyacı var. Bence eğlenmenin yaşı yoktur. Kanalıma elinizden geldiğince yardımlarınızda bulunursanız sevinirim. Beğenerek, abone olarak, paylaşarak yeni bir kanalız. Gelişmeye çalışıyoruz. Eğlencelerimizi iletmeye çalışıyoruz. Sevdirmeye çalışıyoruz. Bence eğlencenin yaşı yoktur. Videolarımı şimdiden paylaştığınız, izlediğiniz için, beğendiğiniz için ve bana abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hadi iyi yayınlar ve başlangıç videosuyla oyuna geçelim. Senin arkandan sesler geliyor. Kim konuşuyor öyle? Senin ismin Samet mi? Samet. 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 Oğlum buraya çok kişi indi ya. Burada bir bok yapamayız ki biz. Buraya çok grup girdi. Samet bizi bok gibi yere indirdi. Bırak silah bırak. 3 numara silah bırak. Silahım yok. Adamı kurtarın adamı. Adamı kurtar bırak drop'u. Adamlar birbirlerini öldürüyor biz bakıyoruz. Ha, yardım etseniz. Ben, ben, Ha, ben, sağ olun. Eyvallah. Abi sen öldün mü? Yok. Adam var mı burada? Bilmiyorum, beni vuran adam ne oldu bilmiyorum. Burada bence başka adam daha var. Bir numara. Nerede? Bir numara benim sesim geliyor mu? Geliyor. Bir numara kaç yaşındasın?
Ne yapacaksın? Bilmem. O zaman sorman da gerek. Nüfusuma geçirmeyeceğim, merak ettim. Biri bana saydırıyor. Mermi lazım bana, 5.56. Var mı? Teşekkür Yok. ederim. Teşekkür ederim. 3 numara. Üç numara mikrofonun yok mu? 3 numara. Bir numaradan hayır çıkmıyor. Açmak istemiyormuş. Şaka. O en iyi. Burada tava var, bak burada tava var, bak burada tava var. Bak zıplıyorum, tava var burada. Tava var bak, zıplıyorum. İşaretleyebilirsin. İşaretlemeyi bilmiyorum ki ben. Ben işaretlemeyi bilmiyorum ki. Dürbünü olan var mı? Dürbünü. Dürbünü olan var mı acaba? Bende yok. Bence buradan gidelim. Hadi. Let's go. Burada Şey- araba var. 2 numara ya bir şey söyleyeceğim yazmışsın. Ne söyleyeceksin abi? Evet 3 numara seni dinliyorum. Sen Tugay'a görsün. O kim? Ben tanımıyorum, o kim? Yo. Üç numara gel. YouTuber değilim abi ben. Keşke YouTuber olsam. Sen YouTuber mısın? Arabayı değil. Abi nereye istiyorsan oraya gidelim. O nasıl bir araba kullanma? Yol çok güzel ya. Onun için Abi ezildim ben.
Abi bana dürbün lazım ya. Ben dürbün arıyorum. Dürbünüm yok. Canım niye o zaman? Abi Dürbünüm var. dürbün var da bu 2x bir boka yaramaz ki. 3x varmış 3 numaralı. Uzatılmış atayım abi size. Susturucu lazım. Hadi gidelim. Abi bana biri ateş ediyor. Bas. Abi takım yaptınız ha. Hayır lan. Hadi gidelim. Ben kar buldum. Ben kar buldum. Ne yapalım? Abi bir şey yapalım diye demedim ki kar buldum dedim. İstiyorsan veririm ne olacak? Ne yapalım? Siz arkadaş mısınız? Yo. Açmak istemiyor dedin. Sen nereden biliyorsun onu mikrofon açmak istemediğini? Yan tarafta gözüktü. Okuma yazma yok mu? Abi bilmiyorum ben oraya dikkat etmedim ki. Abi birisi saydırıyor. Bak burada 3x var içeride. İçeride 3x şey var. Kafalık var. 3x kafalık var içeride. Almak isteyen alsın. İçeride Nerede? içeride hemen girişte kapıda sağ tarafta. Kafalık var 3x. Buldun mu? Buldum da araba nerede ya? Ha tamam. Geldim. Drop'a Geldim. gidelim. Alanın dışına gidiyor. Sen ha. Drop'a gitsene. 150. O adam. O bot. Abi ben ölüyorum. Abi biri bana ateş ediyor. Ben ölüyorum. Bayıldım. 2 numaraya gelsene. Lan ben canım niye böyle azaldı? 2 numara. Abi beni birisi ateş ediyor. Ben nasıl geleyim? Baksana bak ateş ediyor bana. Evin oradan ateş ediyor. Bak 305'e 290'da. Vallahi ben ölüyorum abi. Allahu Ekber. Öldüm. Ben de öldüm. Aferin. Abi sen niye öldün ki? Arkadaşlar ben YouTuber'ım. Kusura bakmayın sizde bir şaka maka kukara yapalım dedik. Kanalımın ismi Agabe.
izleyip görmek isterseniz videonuzu ben de memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.